Piancilna a lian 30. Rachel in Jacob tawh ta a neih lohna a kimuh ciangin amah in a sanggamnu eng hi. Amah in, Jacob kiangah ta hong pia in, tua ahih kei leh si ning, a ci hi. Rachel tungah Jacob heh mahmah a, amah in, Nang tungah ta hong pia lo Pasian munah om ka hi hiam? a ci hi. Tua ciangin amah in, Hih lai-ah ka nasem numei Bilhah om hi. Ka phei tungah ka tawi ding ta hong neih nading le ama sung panin suan le khak ka neih theih nadingin ama tawh lumkhawm in, a ci hi. Tua ahih ciangin a nasem numei Bilhah ama tungah zi-in a pia hi. Jacob in tua nu luppih hi. Bilhah gai-in Jacob tawh tapa khat nei hi. Tua ciangin Rachel in, Pasian in kei thu a hoihin hong khen, Pasian in kei thu a hoihin hong khen zo a, amah in ka aw zong za zo-in tapa khat hong pia hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in a min Dan a phuak hi. Rachel nasem numei Bilhah gai kikin Jacob tawh tapa a nihna nei hi. Tua ciangin Rachel in nakpi takin hanciamna tawh, Ka sanggamnu ka zo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Naphtali a phuak hi. Leah in ta neih a tawp lam a kimuh ciangin amah in a nasem numei Zilpah la-in Jacob tungah zi-in a pia hi. Tua ciangin Leah nasem numei Zilpah in Jacob tawh tapa khat nei hi. Leah in kampha ci hi. Tua ahih ciangin ama min Gad a phuak hi. Leah nasem numei Zilpah in Jacob tawh tapa a nihna nei hi. Leah in, Kei lungdam ing, bang hang hiam cih leh numei dangte in kei a lungdam hong ci ding uh hi, a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Asher a phuak hi. Mangbuh lak hun laitakin gamlakah Reuben pai-in zawlai kungte va mu a, tuate a nu Leah kiangah a ciahpih hi. Tua ciangin Rachel in Leah kiangah, Na tapa zawlai kungte kim khat kei hong hawmin hong thum ing, a ci hi. Ahi hangin Leah in, Ka pasal nong suh thuneusa na hi hiam? Ka tapa zawlai kungte zong hong sut lai ding na hi hiam? a ci hi. Rachel in, Tua ahih leh na tapa zawlai man dingin tuzanin amah nang tawh hong lumkhawm thei ding hi, a ci hi. Nitakin lo panin Jacob hong ciah ciangin amah a dawn dingin Leah paikhia a, Kei kiangah hong lum in, bang hang hiam cih leh ka tapa zawlai kungte tawh nang kong cial zo hi, a ci hi. Tua ahih ciangin tua zan amah tawh a lumkhawm hi. Pasian in Leah thu ngai-a amah gai-in Jacob tawh tapa a ngana a nei hi. Leah in, Ka nasem numei ka pasal tungah pia ka hih manin Pasian in ka thacial hong pia hi, a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Issakhar a phuak hi. Leah gai kik a, Jacob tawh tapa a gukna a nei hi. Tua ciangin Leah in, Pasian in mo ken hoih kei hong guan hi. Tu-in ka pasal in kei hong pahtawi ding hi, bang hang hiam cih leh amah tawh tapa guk ka nei khin hi, a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Zebulun a phuak hi. Tua khit ciangin amah in tanu khat nei a, a min Dinah a phuak hi. Tua ciangin Pasian in Rachel phawk a, Pasian in ama thu ngai-in a naubu honsak hi. Amah gai-in tapa khat nei a, Pasian in kei hong kikona teng lakhia khin ta hi. Pasian in kei hong kikona teng lakhia khin ta hi, a ci hi. Amah in a min Joseph phuak a, Topa in tapa khat hong pia beh hen, a ci hi. Laban le Jacob a kithukimna. Laban le Jacob a kithukimna. Rachel in Joseph a neih khit ciangin Jacob in Laban kiangah, Keima inn le ka gamah ka ciah kik theih nadingin kei hong sawl in. Nang tunga kong thalawhsa ka zite le ka tate hong pia inla hong paisak in. Bang hang hiam cih leh nangma na kong sepsaksa na thei hi, a ci hi. Ahi hangin Laban in ama kiangah, kei thu hong gensak dih in, Topa in nangma hangin kei thupha hong piakna ka thei hi. Na thaman ding hong gen lecin kong pia ding hi, a ci hi. Hong gen lecin, na thaman ding hong gen lecin kong pia ding hi, a ci hi. Jacob in ama kiangah, nangma na kong sepsak khitna le keima kep sungin na ganhingte tampi a phakna nangmah mah in na thei hi. Bang hang hiam cihleh kei hong pai ma-in nang in tawm bek na nei a, tu-in tampi tak a khang hi. Ka sepna peuh ah Topa in nang thupha hong pia hi. Ahi hangin tu-in keima innkuan ading cik ciangin ken vaihawm ding ka hi hiam, a ci hi. Amah in nang bang hong pia ding ka hi hiam, a ci hi. Jacob in bangmah dang nong pia kei ding hi. Hih bangin nong hih nak leh na tuuhonte vak kikin ka kem ding hi. Tuni-in na tuuhonte khempeuh lakah hong paisak inla, tua sung panin tuu a puang le a gial khempeuh le tuuno a vom khempeuh le keel lak panin a gial le a puang khempeuh hong khenkhiasak in. Tuate keima thaman hi ding hi. Tua ahi ciangin nang tung pan a ka thaman a en dingin nong pai ciangin ka thumaanna na hong nungmu ding hi. Keel lakah a puang lo le a gial lo peuhmah le tuuno lakah a vom lo peuhmah kei kiangah a kimuh zenzen leh gukin kiseh pah ding hi, a ci hi. Laban in hoih hi, na cihsa bangin hisak ni, a ci hi. Ahi hangin Laban in tua ni-in keeltal a dunggial le a bemgialte, keelpi a puang le a gialte, a tungah a kangmun a om khempeuh le tuuno a vom khempeuh lakhia in ama tapate kep dingin tuate a koih hi. Jacob kiang panin ni thum paina gamlapi ah tua ganhonte a paipih hi. Jacob in Laban ganhon a om laiteng an a vak hi. Tua ciangin Jacob in poplar kung, almond kung le hiangpa kungte tung pan ciangkhut ding a thaksat in la a, a ciangkhutte a kangmun a om dingin kheh a, a kangmun a om dingin kheh a, a ciangkang kangte kidawksak hi. Amah in a khehsa ciangkangte tui luang, tui piakna tuikuang, tuuhonte tui dawn dingin a hong paina mun tuuhonte mai-ah a koih hi. Amaute tui dawn dingin hong pai uh ciangin a nu le a pa omkhawm uh ahih manin tuuhonte tua ciangkangte mai-ah omkhawm uh hi. Tua ahih ciangin tuuhonte in a dunggial a puang le a gial ta nei uh hi. Jacob in tuunote khenkhia a, tuunote khenkhia a, tuuhonte maitang pen a dunggialte le Laban tuuhon sunga a vomte khempeuh lam ngasak hi. Amah in ama tuuhonte a tuamin koihkhia in Laban tuuhonte tawh koihkhawm lo hi. Tuuhon sung panin a thahat zawte a huk ciangin amaute tua ciangkangte lakah a gai theih nadingin Jacob in tuuhonte muhna tuiluang sungah a ciangkangte a koih hi. Ahi hangin tuuhon a gina lote mai-ah tua ciangkangte koih lo hi. Tua ahih ciangin a gina lo zawte Laban a hi a, a thahat zawte Jacob a ahi hi. Tua ahih ciangin Jacob a hauhna nakpi takin khang a, tuuhon lianpi nasem numei, nasem pasal, kalaoh le late a nei hi. Laban kiang pan Jacob tai. A lian 31. Laban tapate in Jacob in, i pa a khempeuh la khin a, i pa neihsa tung panin amah in hih hauhna ngah hi, a cihna thu tu-in Jacob in za hi. Laban in nidang bangin maipha tawh amah a don lohna Jacob in mu hi. Tua ciangin Topa in Jacob kiangah, na pate le na behte gamah ciah kik in. Nang kong ompih ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin Jacob in mi sawlin ama tuuhon a omna gamlakah Rachel le Leah samsakin, amaute kiangah, na pa un nidang bangin maipha tawh kei hong don lohna ka mu hi. Ahi hangin ka pa Pasian in kei hong ompih hi. Ka thaneih khempeuh tawh na pa na ka sepna na thei uh hi. Ahi zongin na pa un kei hong khemin ka thaman sawmvei khel khin a, ahi hangin kei hong gimsak ding Pasian in phal lo hi. Amah in a gialte na thaman hi ding hi, ci leh, tua ciangin tuuhon khempeuh in a gialta hong nei hi. Amah in a dung gialte na thaman hi ding hi, ci leh, tua ciangin tuuhon khempeuh in a dung gialta hong nei hi. Tua ahih ciangin Pasian in na pa ganhing khempeuh lakhia in tuate keima tungah hong pia zo hi. Ganhonte ta nei dingin a kikholh hunin ka khuadak to a, a honte tunga a diangkel tal khempeuh a dung gial, a bem gial, a puangin a omna ka mangin ka mu hi. Tua ciangin Pasian vantungmi in ka mang sungah, Jacob, hong ci a, ken, hih ah om ing, ka ci hi. Amah in, khuadak to in lai en in, a honte tunga a diangkelte khempeuh dung gial, bem gialin puang uh hi. Bang hang hiam cih leh Laban in nang tunga hong bawlna ka mu khin hi. Kei pen nang in khuam khat sathau nuhin kei tungah thuciamna nong bawlna mun Bethel Pasian ka hi hi. Tu-in kithawi inla hih gam panin paikhia in, na suahna gamah ciah kik in, hong ci hi, a ci hi. Tua ciangin Rachel le Leah in amah dawngin, i pa inn sungah ei tan ding ahi a, ei luah ding ahi zongin bang om ahi hiam? Amah in eite gamdang mi bangin hong ngaihsun hi lo ahi hiam? Bang hang hiam cih leh amah in eite hong zuak khin a, eite a ding hong kipia sum amah in zangmang khin hi. I pa tung panin Pasian in a lakkhiatsa neihsa khempeuh eite le i tate a ahi hi. Tua ahih ciangin tu-in nang tunga Pasian hong cih peuhpeuh hih in, a ci uh hi. Tua ahih ciangin Jacob kithawi in a tapate le a zite kalaukte tungah a tuangsak hi. Amah in a ganhing khempeuh, a ngahsa a bawng khempeuh, Paddan Aram gam sunga a ngah ama neihsa ganhing khempeuh, a pa Isaac omna Kanaan gamah a paipih dingin a hawlkhia hi. Laban a tumul met dingin a paikhia hi a, Rachel in a pa inn sung pasiante na gu hi. Jacob in Aram mi Laban khem a, tai ding a sawmna amah in gen lo hi. Amah a neihsa khempeuh tawh tai-in Euphrates gun kantan a, Gilead gam mual tunglam a manawh hi. Laban in Jacob delh. Jacob tai hi ci-in a ni thum ni-in Laban tungah a kigen ciangin amah in a behte zawnin ni sagih sung amah delh a, Gilead gam mual tungah amah pha dekdek uh hi. Ahi hangin Aram mi Laban kiangah zanin mang sungah Pasian hong pai-in ama kiangah, Jacob tungah a pha hitaleh a sia hitaleh kam khat beek na pau loh nadingin kidawm in, a ci hi. Tua ciangin Laban in Jacob pha hi. Tu-in Jacob in mual tung khat ah a puanbuk na lam a, Laban le a behte in Gilead gam mual tungah phual a sat uh hi. Laban in Jacob kiangah, nang in kei hong khemin galmat bangin ka tanute bang hangin paikhiatpih na hi hiam? Bang hangin tai simin kei hong khem a, hong gen lo na hi hiam? Tua ci gamtat kei lecin lungdamna le lasakna khuang le laiza tawh kong kha ding hi. Bang hangin ka tapate le ka tanute mangpha khangna hong namsak lo na hi hiam? Tu-in na gamtat khin hi. Nang kong siatsak ding keima thu ahi hi. Ahi hangin na pa Pasian in zanzanin kei kiangah thu hong gen a, Jacob tungah a pha hitaleh a sia hitaleh na gen ding kidawmin hong ci hi. Tu-in nang in na pa inn nakpitakin lunggulh na hih manin na paikhia khinta hi. Ahi hangin bang hangin ka pasiante gu na hi hiam? a ci hi. Jacob in Laban dawngin, Kei kiang panin na tanute thahat thu-in nong suhkhak ding ka launa hang ahi hi. Na pasiante na muhna mi peuhpeuh kithat ta hen. I behte muhna ah nang a ahi na khat peuhpeuh kei neihsa lakah a om leh kawkkhia inla, kawkkhia inla in, a ci hi. Rachel in Laban pasiante a na guk lam Jacob in thei kha lo hi. Tua ahih ciangin Laban Jacob puanbuk, Leah puanbuk le nasem numei nihte puanbuk sungah pai a, ahi hangin amah in tuate mu lo hi. Leah puanbuk panin amah paikhia in Rachel puanbuk sungah a lut hi. Rachel in inn sung pasiante na gu a, kalauk tutphah sungah koihin tuate tungah na tu hi. Laban in puanbuk sung teng khempeuh zawt a, ahi hangin tuate mu lo hi. Amah in a pa kiangah, Nang mai-ah hong ding thei lo ka hih manin ka topa heh kei in, bang hang hiam cihleh numei ngeina ni-in ka nei hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in mundang khempeuh zong a, ahi hangin a inn sung pasiante mu zo lo hi. Tua ciangin Jacob a hehsuak a, Laban mawhsakin, Ka mawhna bang ahi hiam? Nasiatakin kei nong delh nadingin ka khelhna bang ahi hiam? Ka van khempeuh thawi khit hangin na inn sung nate mu na hi hiam? Eite gel kikalah amaute in thu a khen theih nadingin keima behte le nangma behte mai-ah na muh a om leh hong koihkhia in. Hih kum 20 sung nang kiangah kong om khin hi. Na tuupi le na keelpite tatolh nai lo a, na tuuhonte sung pan tuutalsa ka ne kei hi. Gamlak ganhingte, balzante nang kiangah kong puak kei hi. Gamlak ganhingte, balzante nang kiangah kong puak kei hi. Tua banga supnate keima mah in ka thuak hi. Suna kigu hitaleh, zana kigu hitaleh kei nong lohsak hi. Kei pen tu-a bang ka hi hi. Sunin a sa in hong kang a, zanin a votin hong tawp a, ka ihmu ngei kei hi. Hih kum 20 sung na inn sungah kong om khin hi. Tanu nihte kum 10 le kum 4 sung kong thalawh a, na tuuhonte kum 6 sung kong thalawh a, nangmah in ka thaman 10 vei na khel hi. Ka pa Pasian, Abraham Pasian le Isaac zahtak pa in kei hong ompih lo hileh, tu-in nangmah in khut hawm guakin kei nong sawlkhia taktak ding hi. Pasian in ka thuakna le ka nasepna mu a, zanzanin nang hong thuhilh hi, a ci hi. Jacob le Laban a kipawlna. Tua ciangin Laban in dawngin Jacob kiangah, Tanute pen keima tanu hi, naupangte zong keima naupang hi, tuuhonte keima tuuhon hi a, na muh khempeuh keima a ahi hi. Ahi hangin tuni-in hih ka tanute hitaleh, amau sung pan a piang naupangte tung hitaleh, ken bang cih thei ding ka hi hiam? Tu-in hong pai in, nang le kei in thuciamna khat bawl ni. Suangcian khat bawlin nang le kei kikalah teci hisak ni, a ci hi. Tua ahih ciangin Jacob in suang khat la-in khuamin a phut hi. Jacob in a behte kiangah, Suang khawm un, ci-a amaute in suang la-in suangcian khat a bawl uh hi. Tua suangcian gei-ah amaute in an a ne khawm uh hi. Laban in Jegar Sahadutha ci hi. Ahi hangin Jacob in Galeed ci hi. Laban in, Hih suangcian pen tuni-in nang le kei kikalah teci ahi hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah in Galeed ci-in min phuak a, A khuam pen Mizpah ci hi. Bang hang hiam cih leh Laban in, eite khat le khat i tuam om ciangin Topa in nang le kei kikalah hong encik ta hen. Ka tanute na bawlsiat a, ka tanute banah zi na lak beh leh eite tawh kuamah a om loh hangin nang le kei kikal ah Pasian teci ahihna phawk in, a ci hi. Tua ciangin Laban in Jacob kiangah, nang le kei kikal ah ka phuhsa hih suangcian mu in, siatna a bawl dingin keimah in hih suangcian khengin nang kiangah kong pai loh nading, nang zong hih suangcian le khuam khengin kei kiangah nong pai loh nadingin hih suangcian le suangkhuam teci ahi hi. Abraham Pasian le Nahor Pasian, amau pate Pasian in eite kikalah thu khen ta hen, a ci hi. Tua ahih ciangin Jacob in ama pa Isaac zahtak pa tawh a kiciam hi. Jacob in mual tungah biakpiakna pia-in an ne dingin a behte a sam hi. Amaute in an ne uh a, zan tawntung mual tungah a om uh hi. Zingsang tungin Laban tho-in a tute le a tanute namin amaute thupha a piak khit ciangin paikhia-in a innah a ciahkik hi. Esau tawh kimu dingin Jacob kiging. A lian 32na. Jacob zong ama lampi ah paisuak a, Pasian vantung mite in amah na dawn hi. Jacob in amaute a muh ciangin amah in, hihte Pasian galkapte, a ci hi. Tua ahih ciangin tua mun pen Mahanaim ci-in min a phuak hi. Jacob in Edom gam Seir leitangah a om a sanggampa Esau kiangah gamtaite masawl a, amaute hilhin, note in ka topa Esau kiangah hih bangin na ci ding uh hi. Na nasempa Jacob in Laban kiangah pemta-in tu ciang dong ka om hi. Keimah in bawngtal, la, tuuhon, nasem pasal le nasem numei ka nei hi. Na mai-ah maipha ka muh theih nadingin ka topa tungah a gen dingin hong sawl hi, ci hi, ci un, a ci hi. Gamtaite Jacob kiangah hong ciahkik uh a, na sanggampa Esau kiangah ka va pai uh hi. Nangmah a dawn dingin amah hong pai a, amah tawh mihing 400 om hi, ci-in hong gen uh hi. Tua ciangin Jacob nakpitakin lau-in lungkham hi. Amah in ama kiang a om mite, tuuhonte, bawnghonte le kalaute pawl nihin khen a, pawlkhat ah Esau pai-in a suksiat leh a pawlkhat suakta ding hi, ci-in a ngaihsun hi. Jacob in, ka pu Abraham Pasian le ka pa Isaac Pasian, keima kiangah na gam le na beete kiangah ciahkik in. Nang tungah hoihna kong bawl ding hi, hong ci Topa aw, kei pen na itna kip khempeuh lak pan a neu pen le na nasempa tungah nong lahsa na thumaannate khempeuh tawh ka kilawm kei hi. Bang hang hiam cih leh ka ciangkhut guak tawh hih Jordan ka kantan a, ahi zongin tu-in pawl nih ka cing khinta hi. Ka sanggampa Esau khut sung pan kei hong khahkhia in kong thum hi. Bang hang hiam cih leh amah hong pai-in kote khempeuh numeite naupangte tawh hong thah khitkhak ding ka lau hi. Ahi hangin nangmah in na tungah hoihna kong bawl dinga na suan le khakte tuipi sehnel zahin a honpi a kisim thei loin ka bawl ding hi, nong ci hi, a ci hi. Tua ahih ciangin amah tua zanin tua lai-ah giak a, ama neih sung panin a sanggampa Esau ading letsong keelpi 200 le keeltar 20, tuupi 200 le tuutar 20, kalauk nawisuk 30 le a note, bawngpi 40 le bawngtar 10, lapi 20 le latar 10 a la hi. Amah in hihte a nasemte khut sungah amau hon ciatin pia a, ama nasemte kiangah, ka mai-ah na paisuak unla, hon khat le hon khat kikal kihalsak un, a ci hi. Amah in a masa pente tungah thu hilh a, Ka sanggampa Esau in note hong dawnin, kua na hi uh hiam? Koi pana hong pai na hi uh hiam? Na mai uh a om hihte kua a ahi hiam? Ci-in hong dot ciangin note in, na nasempa Jacob a ahi hi. Hihte pen ka topa Esau tungah letsongin hong kipuak ahi hi. Tua tham loin amah ka nung uhah om hi, ci un, a ci hi. Amah in tua mah bangin a nihna, a thumna le ganhing honte, a zuite khempeuh kiangah amah tawh na kituah uh ciangin Esau kiangah a kibang mahin na gen ding uh hi. Note in, tua tham loin na nasempa Jacob ka nung uhah om hi, na ci ding uh hi, a ci hi. Bang hang hiam cihleh amah in ka mai-ah a pai letsong tawh amah ka lungdamsak zo kha ding a, tua khit ciangin ama maipha ka mu ding hi. Amah in kei hong sang kha ding hi, ci-in a ngaihsun hi. Tua ahih ciangin letsong a piak dingte ama mai-ah paisak a, amah ahih leh tua zanin giahphual-ah a giak lai hi. Peniel ah Jacob le mi khat kilai. Tua zan mahin amah tho-in a zi nihte, a nasem numei nihte le a ta 11te la-in Jabbok ngahmun a kantan hi. Amah in amaute la-in lui gal khatah puak a, tua mah bangin a neih khempeuh zong a galkahsak hi. Jacob ama guak bek om lai-a, zingsang khuavak dong mi khat in amah a lai hi. Tua mipa in Jacob a zawh lohna a theih ciangin amah in a khelkom sung suksak hi. Tua bangin amah tawh a kilaina-in Jacob khelguh a kilawi hi. Tua ciangin amah in, khuavak ta ahih ciangin hong khah in, a ci hi. Ahi hangin Jacob in, kei thupha nong piak kei leh kong khah kei ding hi, a ci hi. Amah in, na min bang ahi hiam? A ci hi. Amah in, Jacob, ci hi. Tua ciangin amah in, na min Jacob kici nawn loin Israel kici ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian le mite tawh na kilai khin zo a, na zo hi, a ci hi. Tua ciangin Jacob in amah dongin, na min hong gen in, hong thum ing, a ci hi. Ahi hangin amah in, bang hanga ka min hong dong na hi hiam? A ci hi. Tua lai-ah amah in Jacob thupha a pia hi. Tua ahih ciangin Jacob in tua mun pen Peniel ci-in min a phuak hi. Bang hang hiam cih leh, maitang kituahin Pasian ka mu khin a, ahi zongin kei hong kihing khawi lai hi, a ci hi. A khelpi hangin amah bai kawmin Peniel a kantan laitakin ni hong suak hi. Tua ahih ciangin tuni dongin Israel mite in khelkom tunga a om khel thagui ne lo uh hi. Amah in Jacob khelkom a khel thagui tung a sukna hang ahi hi. A lian 33na. Jacob le Esau lemkik. Jacob khuadak a Esau tawh mihing 400 hong pai a mu hi. Tua ahih ciangin amah in Leah, Rachel le nasem numei nihte lakah a naupangte a khen hi. Amah in nasem numeite le a tate masasakin, tua ciangin Leah le a tate, tua ciangin Rachel le Joseph a nunung penin a koih hi. Amah ahih leh amaute mai-ah pai-in a sanggampa kiang nai a, sanggampa kiang nai a tun matengin leilakah sagih vei a kun hi. Ahi hangin amah dawn dingin Esau hong tai-in amah ngawng kawi a, pomcipin nama amaute a kap uh hi. Esau khuadak to-in nupite le naupangte a muh ciangin amah in, "Nang tawh a om hihte kua ahi hiam?" a ci hi. Jacob in, "Pasian in hehpihna tawh na nasempa a piak tate ahi hi," a ci hi. Tua ciangin nasem numeite in hong naih uh a, amau le a tate hong kun uh hi. Leah le a tate in zong tua bangmahin hong naihin a kun uh hi. A nunung penin Joseph le Rachel in hong naihin a kun uh hi. Esau in, "Ka kituahpih hih a honte khempeuh bang na cihnopna ahi hiam?" a ci hi. Jacob in dawngin, "Ka topa maipha zon nading," a ci hi. Ahi hangin Esau in, "A kicing nei ing, sanggam aw, nang neihte nangma adingin kem in," a ci hi. Jacob in, "Hi lo hi, nang tungah hong thum ing, na muhna ah maipha ngah ka hih leh ka khut sung panin ka letsongte hong sang in, bang hang hiam cih leh hih banga maipha tawh kei nong sanna na maitang ka muh ding pen Pasian maitang muh tawh kibang taktak hi. Nang kiangah hong kipaipih ka letsong nong san nadingin hong thum ing, bang hang hiam cih leh Pasian in kei hong hehpih mahmah a, a kicing ka nei hi," a ci hi. Tua bangin amah in kun teitei ahih manin Esau in zong a sang hi. Tua ciangin Esau in, "Tu-in paikhawm ni, na mai-ah kei ka pai ding hi," a ci hi. Ahi hangin Jacob in ama kiangah, "Naupangte a hat lohna ka topa in na thei hi. Tuuhonte le bawngte a no ngek neite ka lung phamawh hi. Ni khat sung kinak hawl lo leh ganhonte khempeuh si ding uh hi. Na nasempa mai-ah ka topa na pai inla, Seir-ah ka topa kiang kong tun matengin ka mai-a om ganhingte thahatna le naupangte hatna tawh kituakin damdamin kong makaih ding hi," a ci hi. Tua ahih ciangin Esau in, "Kei tawh a om mite pawlkhat nang kiangah hong nusia ning," a ci hi. Ahi hangin amah in, "A kisapna bang om ahi hiam? Ka topa muhna ah kei maipha hong ngahsak in," a ci hi. Tua ahih ciangin Esau in tua ni-in ama lampi zui-in Seir-ah a ciah kik hi. Ahi hangin Jacob Sukkoth lamah pai a, ama adingin le a ganhingte ading hampheng a lam hi. Tua ahih ciangin tua mun a min Sukkoth kici hi. Padan Aram panin hong pai lampi Kanaan gam sunga om Sekhem khuapi ah lungmuang takin Jacob hong tung a, a khuapi kiangah phual a sat hi. Amah in Sekhem pa Hamor innkuante tung panin a puanbuk lamnasa leitang dangka 100 tawh a lei hi. Tua lai-ah amah in biakna tau khat bawl a, El Elohe Israel ci-in min a phuak hi. Dinah siatsakna kithuk. Dinah siatsakna kithuk, a lian 34na. Ni khat Jacob le Leah tanu Dinah tua gam numeite kiangah va hawh hi. Hiv mi Hamor tapa Sekhem, tua gam ulianpa in amah a muh ciangin amah manin luppih a, amah siasak hi. Amah in Jacob tanu Dinah hoihsa mahmah ahih manin itin kamkhum takin hopih hi. Tua ahih ciangin Sekhem in a pa Hamor kiangah, "Hih numei ka zi dingin hong laksak in," a ci hi. Tu-in Jacob in a tanu Dinah a kisiatsakna za hi. Ahi hangin a tate a ganhingte tawh gamlak ah om ahih manin amaute hong tun matengin Jacob in bangmah gen loin om hi. Sekhem pa Hamor Jacob tawh a kimu dingin ama kiangah va pai hi. Jacob tapate in tua thu a zak uh ciangin gamlak panin hong ciah uh a, amaute lungkim loin heh mahmah uh hi. Bang hang hiam cihleh Jacob tanu tawh a lupkhop manin amah in Israel mite sungah a kilawm lo haih gamtatna hong tun hi. Ahi hangin Hamor in amaute tawh thu gen a, "Ka tapa Sekhem in na tanu ngai mahmah hi. A tenpih dingin nong piak nadingin kong thum hi. Kote tawh kitenna hong bawl un, na tanute uh kote tungah hong pia unla, no adingin ka tanute uh la un. Kote lakah nong teng ding uh hi. No adingin leitang hong kipia ding hi. Ka gam sung uhah tengin sum bawl unla, neihsa lam un," a ci hi. Sekhem in a numei pa le a numei sanggamte kiangah, "Note mai-ah maipha hong musak unla, kei tunga nong cih peuhpeuh uh kong pia ding hi. Kei kiang panin moman le letsong tampi hong ngen un. Kei tunga nong nget zahzah uh kong pia ding hi. Zi dingin a numei hong pia hoh un, ci thuah lai hi. Sekhem in a sanggamnu uh Dinah siasak khin ahih manin Jacob tapate in Sekhem le a pa Hamor khemna tawh dawng uh hi. Amaute in amau kiangah, vun ki-at lopa tungah ka sanggamnu uh ka piak ding uh ka ngaihsun thei kei uh hi. Tua bangin pia le ung, ko a dingin mindaina hi ding hi. Hih bangin nong gamtat uh leh ka thukim bek ding uh hi. Note sung panin pasal khempeuh vun ki-at le uh cin, kote mah bang na suak ding uh hi. Tua ciangin ka tanute uh note tungah hong pia-in na tanute uh kote a dingin kong la ding uh a, note tawh kote hong tengin mi khat i suak ding hi. Ahi hangin note in ka thu hong ngai loin vun na at kei uh leh ka tanu uh ka la ding uh a, kote ka paikhia ding uh hi, a ci uh hi. Amau thugente in Hamor le Hamor tapa Sekhem lungdamsak hi. Tangvalpa in Jacob tanu deih ahih manin tua banga a gamtat ding zekai lo hi. Amah pen a kipahtawi a thupi pen khat ahi hi. Tua ahih ciangin Hamor le a tapa Sekhem amau khua kulhpi kongpi ah hong pai-in a khuapi mite uh kiangah thu gen a, hih mite eite tungah hong nop mahmah uh hi. I gam sungah tengsakin sumbawlsak ni, bang hang hiam cih leh en un, amau a ding a kicing dingin i leitang a zai hi. Amau tanute zi-in tenpih ni, eite tanute zong amau pia ni. Hih thu khat bek tawh eite tawh tenkhop ding mi khat suah ding amau thukim uh hi. Amaute vun a ki-at bangin eite lakah pasal khempeuh vun ki-at ding ahi hi. Amau bawngte, amaute neihsate le amau ganhingte khempeuh ei a ding hi lo ahi hiam? Amaute tawh eite thukim hoh ni. Tua hileh amaute eite tawh hong tengkhawm ding uh hi, a ci uh hi. Khuapi kongpi ah a pai mi khempeuh in Hamor le a tapa Sekhem thu a mang uh hi. Khuapi kulh kongpi ah a hong pai pasal khempeuh a vun ki-at uh hi. A ni thum ni amaute meima vei-in a om laitakin Jacob tapa nihte, Simeon le Levi, Dinah sanggamte in amau namsau la-in theihkholh loin khuapi va sim uh a, pasal khempeuh a that uh hi. Amaute in Hamor le a tapa Sekhem namsau tawh that uh hi. Sekhem inn sung panin Dinah lakhia-in a paikhia uh hi. Jacob tapa dangte in a kithat mite tungtawnin khuapi susia uh hi. Bang hang hiam cih leh a sanggamnu uh kisiasak hi. Amaute in a tuuhonte le a bawnghonte, a late le khuapi sunga om peuhmah le lo sunga om peuhmah a laksak uh hi. Amau neihsa khempeuh, a naupangte khempeuh, a zite khempeuh le inn sunga omna khempeuh laksak uh a, amau neihsa a suaksak uh hi. Tua ciangin Jacob in Simeon le Levi kiangah, hih leitangah a teng Kanaan mite le Periz mite tungah kei a muhdahhuai in nong bawlna uh tawh kei tungah haksatna nong tun uh hi. Kei pawl mite tawm hi. Amaute kei langah hong kikaikhawmin kei hong sim leh kei le ka innkuanpihte hong susia ding uh hi, a ci hi. Ahi hangin amaute in, amah in ka sanggamnu uh numei paktat bangin a bawl ding kilawm ahi hiam, a ci uh hi. Bethel ah Pasian in Jacob thupha pia. A lian 35-na. Pasian in Jacob kiangah, kithawi in, Bethel ah paito inla, tua lai-ah tengin na sanggampa Esau kiang panin na tai hun lai-a nang tungah a hong kilang Pasian adingin biakna tau khat bawl in, a ci hi. Tua ahih ciangin Jacob in a innkuanpihte le amah tawh a omte khempeuh kiangah, Note lakah a om gamdang pasiante koihkhia unla, nomau kisiansuahin na puante uh khek un. Ka lungkham hunin hong huh-in ka paina khempeuh ah a hong ompih Pasian adingin biakna tau khat ka bawl theih nadingin eite kipanin Bethel ah paito ni, a ci hi. Tua ahih ciangin amaute in Jacob tungah amau neih gamdang pasian khempeuh le a bil uh a om bilbate a pia uh hi. Jacob in Shekhem khua gei-a tawsaw nuai-ah tuate a seel hi. Jacob le a tapate khualzinin a pai laitakun amau kima om khuapite tungah Pasian kiang panin lauhuaina lianpi khat tung ahih manin amaute in Jacob le a tapate delh lo uh hi. Kanaan gam sunga om Luz, Bethel ah Jacob le amah tawh a om mi khempeuh tung uh a, tua lai-ah amah in biakna tau khat lamin tua mun El Bethel ci-in min a phuak hi. Bang hang hiam cihleh a sanggampa kiang panin a tai lai-in tua munah ama tungah Pasian mahmah kilang hi. Tua ciangin Rebekah a cingnu Deborah si-a Bethel khang tawsaw nuai-ah amah kivui hi. Tua ahih ciangin tua mun min pen Allon Bakuk kici hi. Padan Aram panin amah hong pai ciangin Jacob tungah Pasian kilang kik a, amah thupha a pia hi. Pasian in ama kiangah, na min Jacob ahi hi, ahi zongin tu-a kipanin nangma min pen Jacob kici nawn lo ding a, Israel hong kici ding hi, a ci hi. Tua ahih ciangin ama min Israel kici hi. Pasian in ama kiangah, kei pen vanglian Pasian ka hi hi. Pung inla tampi pha in, minam khat le minamte hon khat nang sung panin piang ding a, nang sung panin kumpite zong piang ding hi. Abraham le Isaac tunga ka piak leitang nangma tungah kong pia ding a, nang khit cianga na suan le khakte tungah tua leitang ka pia ding hi, a ci hi. Tua ciangin amah tawh a kihona mun ama kiang panin Pasian paikhia to hi. Jacob in amah tawh a kihona munah suangkhuam khat phut a, amah in tua tungah lenggahzu tawh biakpiakna a sungkhia hi. Tua tungah sathau zong a sung hi. Tua ahih ciangin Jacob in Pasian in amah a hopihna mun a min Bethel a ci hi. Rachel sihna. Tua ciangin Bethel panin amaute dingkhia uh a, Efrath panin a gamla sim lai mun a tun laitakun Rachel a nau suah hun tunga amah nakpitakin a gim hi. Amah a gim mahmah laitakin naudomnu in ama kiangah, lunghimawh kei in, tu-in tapa dang khat na nei ding hi, a ci hi. Amah a bei laitakin amah in a min dingin Benoni a ci hi. Ahi hangin a pa in ama min Benjamin ci-in a phuak hi. Tua ahih ciangin Rachel si-in Efrath Bethlehem paina lampi ah kivui a, Jacob in ama han tungah mualsuang khat a phut hi. Tua pen tuni dongin tua lai mahah a om Rachel han mualsuang khuam ahi hi. Israel in a khualzin zom lai-a Adar tausang gal khatah a puanbuk a lam hi. Jacob tapate. Tua gamah Israel a ten laitakin Reuben in a pa zineu Bilhah luppih hi. Israel in tua thu za-in heh mahmah hi. Tu-in Jacob tapate 12 ahi hi. Leah tapate: Reuben, Jacob ta upen, Simon, Levi, Judah, Issachar le Zebulun ahi hi. Rachel tapate: Joseph le Benjamin ahi hi. Rachel nasem numei Bilhah tapate: Dan le Naphtali ahi hi. Leah nasem numei Zilpah tapate: Gad le Asher ahi hi. Hihte pen Padan Aram gamah ama sunga suak Jacob tapa 12te ahi hi. Isaac sihna. Abraham le Isaac tawlkhat a omna Mamre ahih kei leh Kiriath Arba, Hebron a a pa Isaac a omna ah Jacob hong pai hi. Tu-in Isaac khan sung kum 180 ahi hi. Isaac in a nunung pen a husang hi. Amah a teek kum tampi a pha-in si a, ama mite kiangah kigawm hi. Ama tapa Esau le Jacob in amah a vui uh hi.